Bagaimanakah hukum melakukan tadarus di masjid ataupun di meunasah dengan menggunakan mikrofon yang dapat mengganggukan orang yang sedang tidur? Kiban huköm beuet raya-raya su i meunasah atawa i seumeujid sampoe poh 4 malam? Hareuem. Karena dalam agama, ureuëng seumayang han geubi peurayeuk su geutanyoe meunyoe dapat mengganggu gobnyan. Ureuëng teungeut. Nyang paloh di awak beuet trok poh 4 nyan, poh 4 ipiôh iwoe ipajoh bu, poh 4 singoh ipeudeuh. Seumayang suboh hana, leuhô hana, seumayang asa pih meukarat watée meunyoe na. Jadi, kiban taneuk ponten ibadat. Ibadat beuet Quran hana roh lom. Dan hana roh nyan hal nyang wajéb. Meunyoe beuet bak mik nyan, hal nyang wajéb hana roh. Jadi nyan payah tabantu-bantu sampaikan kepada ureuëng-ureuëng gampông, nyan beuet nyang ka teujadi barokon. Boh meunasah, meuseujid jareueng tapi meunasah nyang biasa. Dan awak beuet nyan hana seumayang taraweh. Watée ureuëng nyoe seumayang taraweh hana jih inan. I teungoh 11 atawa poh 11 barô trok. Meulimong boh honda keunan, peudeb mik beuet teuk sampoe poh 4. Poh 4 ka deuk, woe pajoh bu, nyan éh. Seumayang saboh watée tan. Puasa, puasa ngon éh, na, tapi sah. Kiban? Nyang keu meunyoe nyoe kareuna nyan na jalur geulantoe geutham lé Teungku Imum, mupakat mantong bèk beufitrah lé, ka hana bak jak beuet lé. Le that ureuëng bangai mantong watée nyan kadang. Fitrah pih siaré kan gura kan. Cuma lantaran geutanyoe beuet, siaré nyan tapeubloe, tabloe boh i kumbong. I samalanga boh labu. Hai. Bak lôn boh i kumbong.